Hai guys, welcome to the channel. Kembali dengan aku Rama Luna. Jadi guys, di video kali ini aku mau nyusun slime aku warna biru sama pink. Bukan pink sih, ungu sama ungu. Dan sebelum aku liatin, kalian jangan lupa like, comment, and subscribe. Jangan lupa ngaktifin loncengnya juga. Dan ini aku tuh buatnya pagi, bukan pagi sih, ini sekitar jam 4-an. Ini ada azan subuh, makanya aku buatnya kakak buat pagi-pagi soalnya biar dingin. Kalau siang-siang agak panas gitu, so aku kalau siang juga nggak bisa, tahu belajar tuh ya. Aku di luar rumah kan. Sekarang kita langsung buat aja ya, langsung buat kita langsung tunjukkan 1, 2, 3, let's go. Oke guys, jadi ini slime-nya. Ini enak banget, lembut banget guys. Benar-benar ini lembut banget. Ini aku kasih bedak ya, pas buatnya aku kasih bedak ini. Ih, lembut banget sih. Tuh lihat. Tapi ini kok aku juga bingung kenapa nggak bisa diginiin. Kok bisa guys? Bisa. Kan nggak bisa. Ih. Ini tuh enggak lengket jelas guys. Lihat guys, ini lumayan banyak. Ini aku beli ini harganya tuh kalau nggak salah 22.500 sepak, bukan ini satu sepak gitu. Isinya sepak tuh 25. Minyak yang ini kayak lebih cair kue mana gitu. Agak bisa agak berisik gitu soalnya nih, bukan berisik kayak azan subuh. Aku bentar lagi mau sholat buat video ini. Tuh mas semua lagi mau kakak aku lagi mau dong. Enak banget. Aku suka dua-duanya. Soalnya dari kebalik. Oke teman-teman, terima kasih kalian udah lihat video aku. Maaf ya cuma sebentar doang, tapi nggak apa-apa, aku bakal buat video yang lainnya dan yang lebih seru daripada ini. Soalnya ini aku cuma mau nunjukin slime aku cuma 2 ini doang. Aku habis sholat subuh mau buat sih, lebih tepatnya mau buat slime yang warna hijau terus sama biru tua. Ini kan aku ini sebenarnya pakai pewarna biru tua, tapi kena basah jadi biru muda. Soalnya aku tuh pakai pewarnanya tuh dikit, jadi dia nggak campur semuanya gitu loh guys. Jadi aku terima kasih banget buat kalian yang udah nonton video aku. Kalian jangan lupa like, comment, and subscribe.